non bir tang ton pen arjik tha there timung arong along setami carbining kan kimi katalon pon Lason Sinomati constituency ke Parloja semet pet there timung arong along ningkan kimi ke chok carbining kan kimi katalon pon lapeni litom carbining kan kimi setami talon pon luputat han pon lapen adap apor malom pen vor setami matha pon lapen non katalon pon ason thak thak simoning muning setami lapuson talon pon verji pusi than pon lapen adap apor malom hacha setami kan pon lapen ajo setami lun kan amalin setami padopon chi pusi than pon Hawar ke hat penan kilometer long bamon rongphar news tech report pay news Kardom kado kowe news nal kelang ara doan han kami nilihin pen kardom nanti pajari klo pen non nili gitu lakha kro drop no mati constituency yang kan jasmet pe dak kere rong along klam long sini nili dolo tangte peni labang so kere rong labang so kardi ningkan kimi mati kardi tengkan kimi katalon pon mati ningkan hini ke jok katalon pon alang litum mithang apindeng sumpot mithang alami ki mati mithang jutang jubat jipawir nang ni polang litum labang so here rong alang litum mithang rong isi alang litum ko ane ka chingri pen alang litum ke claim ke da mate ang labang so ang theka cepak lang pon pini labang so karbining kan ni mate karbi sengkan ni katalon pon alam the buthal dak litum sardo pen alang litum hane arju pon nang pon pini nang litum labang so karbi sengkan ni katalon pon Kardom ini nilitum lagak hirierong awai kangalong doan atuk kami sungsi sukar biye itu arah atuk nilitum lagak pini arani anpen bangke karbi singkan kimi ke talon pon indeng hini andeng ando labang so andeng talong an nilitum ke talon pon ke lapui hello nilitum tak hi kan tim labang so hi kan tim lupulo tangte ilitum bindeng do sumpot do ilam do ido lapente ilitun kan barim do dun barim do kaduk kabe puthak sitame la ningkan ban damdet pena piluk long te ningkan kimi ke talon ho do bangke ilitum ta to sumsi sokar biye tum ta ningkan kimi ke talon long pen ilitum ta alir ci pilo nang acam ci pilo nang usi nilitum mena he do anara da pan sitame lasi labang so puthak nilitum kaduk kabe nilitum cingrum pet pen lasi pini labang suara ni long bang ini litum singkan kimi ke talon athema khap usara ke hot kan sitame dak ingnam nam dur ke do hot pen ilitum ma labang so hire ronga habara long bang ke alang likar litang hire timung nilitum ma pusalo alang li usara kai hot pen si halabang so jutang sarsara tumhan ke thanti kang pensi non nilitum ma we kimi hot sitame emena jutang abang ke ciparing nangji lapen padu nangji lapente khia jutang ke pavir nang ne pusi angdeng le chini dung ope office sitame nilitum hekhide sitame kapor I pensi kasi penenga bangke kasi here timung arong arap do ampena bangke indeng hini karbinikan kimi katalon pon asa yang denga bangke deng pon pensi lasi nilitum alira chambe chipo moneng monis kami tam